Warga asing kini dilihat semakin bermaharajalela dan mendominasi sebagian besar pasar-pasar borong. Situasi itu menimbulkan persoalan adakah lesen peniaga tempatan di Alibaba kan? Memandangkan kebanyakan pekerja warga asing mengakui mempunyai majikan meskipun terlibat mereka tidak kelihatan. Berdasarkan pemerhatian, ada segelintir lot perniagaan yang pemiliknya langsung tidak kelihatan. Malah ada warga asing yang memberitahu mereka sudah 16 tahun berniaga di pasar borong dan mencari rezeki bersama anak mereka. Memang membimbangkan apabila peniaga tempatan mendakwa ada pihak ketiga yang mengenakan cas sewaan tapak. Contoh kalau di pasar borong sahaja sehingga mencecah RM3,000 sebulan kepada warga asing. Video yang dikongsikan ini pula adalah ulasan Ustaz Sofian berkenaan pengkhianat negara yang mengalibabkan lesen pada warga asing. Mereka juga boleh buka SSM ini untuk 3 tahun, 5 tahun mereka boleh buat. Dan mereka menggunakan lesen-lesen SSM ini, memberi sewa SSM dan lesen perniagaan ini, mereka beri sewa kepada warga-warga asing untuk Alibaba dan lesen. Dan mereka mengaut keuntungan sebulan antara RM1,000 ke RM2,000 sahaja. Tetapi sebenarnya mereka ini sebenarnya membuat kepentingan keuntungan untuk perut dan temolok mereka sahaja. Mereka membuat keuntungan diri mereka sendiri dan keluarga mereka sahaja. Mereka menyusahkan peniaga-peniaga tempatan. Mereka menyusahkan rakyat tempatan. Ramai lagi golongan-golongan peniaga di luar sana yang disusahkan oleh pengkhianatan rakyat Malaysia yang memberi Alibaba lesen kepada warga-warga asing ini. Ini yang berlaku, tuan-tuan. Ini realiti yang berlaku. Nak berapa ramai orang yang bercakap lagi melibatkan Alibaba lesen, melibatkan warga-warga asing ini. Kita buat gempur, kita terjah, kita bongkar. Pemilik-pemilik lesen haram ini tidak berani tampil ke hadapan mengaku mereka mempernis. Mereka ini sebenarnya adalah manusia-manusia yang dayus, yang mengaut keuntungan hasil daripada pengkhianatan memberi lesen-lesen ini kepada warga asing. Jadi mereka ini ada di belakang-belakang tabir. Mereka tahu mereka tidak akan diambil sebarang tindakan. Mereka tidak akan diambil tindakan oleh pihak berkuasa. Mereka duduk di rumah mereka. Mereka goyang kaki, tuan-tuan. Bayangkan, mereka ini buka beberapa cawangan. Satu lesen ini boleh buka beberapa cawangan. Bayangkan, satu cawangan kalau mereka beri sewa RM1,500 ataupun RM2,000. Kalau 10 cawangan, mereka boleh buat keuntungan antara RM15,000 ke RM20,000. Dan mereka boleh duduk di kedai-kedai kopi goyang kaki sahaja. Ini yang sedang berlaku. Ustaz, mai Batu Maung saya turun. InsyaAllah. Batu Maung itu adalah kawasan timbalan Ketua Menteri 1 Pulau Pinang. InsyaAllah kita akan turun. Kita akan bongkar di setiap tempat, tuan-tuan. Kita akan turun. Kita akan buat pembongkaran di setiap tempat. Sebab bagi kita, bersihkan warga-warga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Halo teman-teman semuanya, sebangsa dan setanah air yang saya cintai dan yang saya banggakan, dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan teman-teman diberikan kesehatan dan dimudahkan rezekinya, amin Allahumma amin. Oke teman-teman, ini dari negara tetangga kita yaitu Malaysia, di mana negara Malaysia ini sangat banyak sekali dan masalahnya sangat kompleks sekali, yaitu masalah yang dari dulu sampai sekarang belum selesai, yaitu masalah isu perkauman. Di mana negara Malaysia mempunyai konsep atau konstitusi yang menguntungkan salah satu etnis yaitu Melayu. Di mana negara Malaysia mempunyai kasta-kasta tertentu, yaitu di kasta yang paling tinggi adalah kaum Bumi Putra atau Melayu. Dan warga kelas 2 seperti China dan India menjadi kasta yang sangat dipinggirkan ya teman-teman. Oke teman-teman, untuk saat ini atau yang lagi sedang viral, negara Malaysia dibanjiri pendatang migran asing. Yang paling banyak adalah negara dari Bangladesh, Pakistan ataupun Rohingya. Dan negara ketiga tersebut dirasa menurut warga tempatan atau warga Malaysia dianggap orang yang kurang mempunyai adab atau orang yang suka sekali melanggar peraturan yang ada di negara Malaysia. Dan masyarakat tempatan protes ya kepada aparat atau pada negara tentang banjirnya atau banyaknya warga migran dari Bangladesh, Pakistan ataupun Rohingya. Dan warga tempatan menganggap pihak berwajib atau pihak dari kerajaan diraja Malaysia tidak memperdulikan tentang keamanan atau tentang migran tersebut, seolah-olah aparat keamanan tutup mata dengan banyaknya migran yang banyak sekali melanggar peraturan dan
menjadi mafia di negara Malaysia. Dan warga tempatan banyak yang memprotes tersebut, memprotes kebijakan pemerintah dan memprotes warga negara asing tersebut. Dan ada salah satu, dia adalah seorang ustadz, namanya adalah Ustadz Sopian, dan dia mempunyai organisasi. Tugasnya adalah untuk mensweeping mereka-mereka pendatang asing yang mempunyai kedai atau toko yang dirasa toko tersebut melanggar peraturan, yaitu biasanya banyak sekali barang-barang yang dijual dengan harga yang mahal daripada pedagang-pedagang asli tempatan. Dan banyak sekali ya warga-warga yang protes tentang itu, baik itu ibu-ibu ataupun bapak-bapak ya teman-teman. Dan isu tersebut sangat viral, bahkan Ustadz Sopian ini selalu mengkampanyekan tentang warga negara asing yang melanggar peraturan yang ada di Malaysia. Dia mempunyai massa yang banyak untuk mendeklarasikan atau untuk mensweeping pendatang asing tersebut. Oke teman-teman, menurut saya ini adalah fenomena yang sangat unik, ya, di mana aparat keamanan atau negara Malaysia sangat santai, namun rakyatnya sangat geram ya teman-teman. Bahkan menurut pendatang asing ya dari Pakistan, dia merasa orang Pakistan atau orang Rohingya atau orang Bangladesh di Myanmar itu dizolimi ya, seolah-olah warga tempatan itu anti Pakistan, Rohingya ataupun Bangladesh ya. Jadi warga asing ini protes tentang apa yang dilakukan oleh Ustadz Sopian tersebut. Dan oke teman-teman, bagaimana menurut Anda? Silakan teman-teman cocor-bacor di bawah kolom komentar. Dan cukup sekian dari video saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam NKRI.